Nyob zoo tag nrho nej txhua leej txhua tus na yom, zoo siab hnub no rov qab tau los ntsib kuv nyob rau saum huab saum cua los yog tias saum YouTube no na. Kuv vam thiab cia siab tias sawv daws puav leej yuav noj qab nyob zoo uas rau hnub no, puav leej sawv daws kuj nyob tau kaj siab lug na yom. Tau ib ntus no kuj ntev ntev lawm thiab tsis tau ntsib nej sawv daws txhua leej txhua tus uas peb txoj hauj lwm ces kuj ua nyob rau ntawm no thiab. Muaj ib tug tias muam los yog ib tug tij laug ces nug tuaj tias kuv nyob rau tias qhov twg no, kuv ua hauj lwm rau nram Haj Nas na, ua rau nram Haj Nas uas Haj Nus na yom. Peb ua cov thwv cib no na, cov thwv cib no ces hnub no peb ua tau xam fam twb yog ntau tshaj plaws thiab na yom. Ntau tshaj plaws uas puv ntawm tej no tag nrho li tib si, ntau kawg nkaus li thiab na. Twb yog tias tau ob peb hnub no kuv tsis khoom thiab tsis xeeb hlo li thiaj li tsis tau los fais video rau nej sawv daws saib xwb na yom. Hnub no ces peb tib tau cov ntau tshaj plaws li puag nrad na, ntau kawg nkaus li thiab. Hnub no ces kuj tsis tau khoom hov los thiab ces los fais ib qho me me tso ua sawv daws xwb na yom. Kuv vam thiab cia siab tias txhua leej txhua tus nej sawv daws puav leej yuav noj qab nyob zoo na yom. Ua tsaug rau nej sawv daws uas ho pab los xauj kuv cov video thiab pab los đăng ký rau kuv thiab na yom. Yog tias leej twg ho tsis tau los đăng ký no los pab đăng ký rau kuv thiab na, ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus na. Kuv qhov video los xaus li no xwb, ua tsaug.